Быйыл тааттулуһун кинигер икки сүрүн улусса асфаллыныр. Балатын оюнуска үблөйдэ сылгар кинеатын сүгөр улуссаны серге Алексей Кулковская атынан улусса оңоһуллаллар. Бу күннерге суулоңроотчулар үлө үгенигер сылжаллар. Оюнуска улусата 3 километр сүйүс метра көрүлүүтө ремонт. Онтон километр хеттүүһе асфальт. Бу асфальт основной холын бүтөрдүбүт. Билеген сиестер бы хаалылар, перекрёсткалар бы хаалылар. Бу холы бидар дахпетіне Колоковской улысатай керек дахпет. Эме ремонт, асфальт покрытиялах бұлықтах. Оны күтабыт. Маны хаңа асфальты кулачық дахпет. Коток, ике коток күйрәдер, грейдер. Барыда ауықта олаттар. Михаил Палеадин асфаль урар сүрін техника урулын тәхиннер. Күн жыл туран берен үләбіт тәтемнәх. Материал бұд местетігер бәлемнер болан қарғыстар, соқтар дир. Асфальт көне түгер туғар тоқтен бар. Нивелирден бар. Он тугай бут көнөтүк барар. Мен бул аны бу укладчыгыр айына табын деп күттүм. Мастаны агала мындай хөкөтөбүн. Онда тенни үпла. Бу таттап содор гүлләбүтүм. Хас он ага сылтын лебин. Бу асфальтка 3 сыл, 3 сылым болла. Онда та бастыга кырган ата тәһим билендә үеренән әле тақ баран шөй булды тутта. Улус кенегәр белгән сол оңрутын сәргә үгүз туту барар. Маны барытын общественный совет туз контролга тутар. Кәмиттен кәмегәр бербеткәләре үтәр, итәгәһе баһагаһы кырагаты кәтир. Бу асфальт кутулы бу тачината 9 сантиметр диете. Оны тимин илнекене неме фактически кәмәдән көддүм. Бу үле була туох эрге бетон үлдүнән кутуллар. Оны ти хорох идерне секеген урдулар, келе баратын микроһе деп онна. Бу үле ытылдарыгар бир этем бу мен бәем көлдү хүлэхмен бу улус олох тактыры. Бу үле баратуддагана бу инче ихлас асфальт үлдүнән техникадан хөдеватнар. Маны өсө бир көдүһү бар. Гайылар мен манны бияга күз көмө болгон көмөлөһөлөрү болдулар. Очоно бу суу бут кайсы сыбат өсө туп сууга. Карбат жеттен көһөрүү программанан ытык көлге 5 элбек квартиралар таз же тутулла турар. Уапсая 295 квартира үләға кире. Күні жылы бұл жаға туту тәтемерер. Атам екі стака бейін әлек пәтер бейінтерде көтілден, осы де көтілден сұныс көбіраттақ. Оны то осы бүкеннікі салаға бес жет тұрлатыра бұл. Білген данны мәмен 3-5 жет әстақ. Төрден бейді, төрден алтын алтылық орчалар желер. Оны 2-4 орчалық, 1-15 бейді. Чөдүн квартира жылы тутула жылдар. Бул инин антон сүз бүйүнчө квартира кийбите бу. Ошондон бу эки ставка мунтага кантан түшчүгө квартира квартира бий көрөт тахпет. Тан булан баран ер төйлө бара деп жаканат. Кулаковская улусага 5 тесте 2 таз же жендер. Тутууну Михаил Капырын салаячылар Элит Стройком терелтте ытар. Күн бүгүн үлө казды кайсканан теңге барар. Бу жерде бөтөн май иттен халам тарон гылла. Монолит кутулда турар, кладка та бара турар, оны эбитин вентиляция, электрика баратын үлләди хисәләр. Тохта монолиттар, камешектар биохан алтта ки үлләди хисәләр, электриктар төт ки үлләди хисәләр, вентиляция төдүләр. Хас бидди бригада бәләләр туспоспо бригадидахтар оңнаттар үлдене туу бардын көрөн хаян тиртөш күрүтүн туу жонорун захаян хаян үлдете жаллар барда үлө барда шүтүк бара турар барда пока графикнан бара нехевет бу бидде 616 квартиралар бола бу бидде 14 квартиралар бола бу декабрга үлө хирехтер уже күлүс түмөтелдехтер туту участкагар техника толору кесергияга модун техниканы олохтуак болаттар баалабыттар үлә қарғыға соқ барарын нағдатығар барыта аттаран тұрорулылар. Үш миксер дақпыт, үкі қаран дақпыт, бір башында бар ұлықан. Онда үкі погорушік дақпыт, семеспіт, бұсуы деген бар, мана тұспа бар, оғымна барытын, кәмітті кәмия харады барытын, оғыра не әвіт, ағыла не әвіт. Барыта шүгі. Білген бұ даны тұққа бұ үйеха шылақа болып барағалы. Қаранынан падабайды Анда шлакоблок бу демеле тохта базала, анда базатан барсын агала агала бут манды сөйтүбүт. Манда карагы көтүк мешта кара, оле барсын андан аттан ысклаттан агала бут. Мен материалдан качылы кайтабы.
мото күнай климасына келе тора депутаттар депутаттар аха аны бакын келеттерин тарази сөйкән һәби Пётр Динакураб тоту сагаланыта бутелектага сопарынан үлеги кирбит билеген номно кран массына урулугар олорош материал кемигер хатчылла нехите үле быстыла сок барара крановшик тус контролугар Блок тарабын байтазап умактарын беребин жаусана строй материал кытыган беребин дуна һәм әбәйен һәм Мәтәм дуу бәхтәрләрнең көтәгәбез. Дуу агал дисәмен бирәвен дип күттек. Материал, нал материал, материал, материал. Мин һәм гылам дидем ул. Бир гәдәләнәр үлеген пока. Тан нәдер ул хамнарында бу суга бара дине туры гына мен. Булык дием кайы. Чоу сәнә сүрәк тан рафа. Сен биләсе мен тутуй кетәс. Дә һәбләс дип дип Тутулла турар жилер бер тупсагай проекттахтар. Студия квартираттан сагалан төт костоокка тие баллар. Атыржа кайыттан же тасөттүгөр ого нюр балахаккатын массына турар сирин оңору сагаланы. Кенники 5 жылга республикага да улуска да эмти айгасайдытыгар болгомто уруллар. Ол курдук олбага каралданга саңа фактор ахылынылар. Жоқсоңы амбулатория тұтылынына. Улыс кенегер үсетәстәк 4-тіғынча квадратын метеренінәк, күнге 200 сырыға көрер поликлиника жетін тұтута үмір ер. Социальны солтыла медицина комплекса, модернизация националный проект итінен тұтылылар. Ырғыны әрдеттен сәретер анығы компьютерной томография, рентген курдук аппаратуранан толыру қатчылығы. Тұту білігін ағыған 9 бірғыны бүппіт. Онын балаған айгар балығаны үліға келдерер күх барден, елдарқан Айсен Николаев таттағы сырғытығар білеті әті. Абрудуанені тұрларан, оны монтаждан, отын қолбан, отын қолбан уже ағайық неделінден бөбек, надалақ абек, үліға керер күхтан бұд. Оны түнді сөй бі құрудақ берден, бұтағын ағайты благоустройство өттөрейіні үші бұ бұдар әчеттірік түрлігенлер, нады олай бі қатшы көрінлер, бұ үлелер, олық еделдерін күрді. Оны түгердері, мен өттерді бұ білген балыға брас өттінен орто медицинский персоналдың қатшыл өте шүгі. Қорады еңгітін әдіқі қораттарды шүгі көрді. Білген шүгі специалистері өреттері. Хана кәлбет олақ өттік қатшысты олақ компьютерні томография болын, рентген диагностика болын, атындағаны бұ рутманында қағанды тұттылып ата қаға медицинский аппараттар көлелер, үшөйді көлелер, оны қатшысты олақты көлелер, специалистері үндерін қалғы бұл таты жоның дұрубеті топсарғар үлелер жоны ұлатын рықтақ. Улус үйреған тәрелттілері әме саңа хуянларынан, осколаларынан әбілдір. Тұрыған әлегер үйреғарин астынаны бірайы кейтінен, тұғыған местелі саңа оскола жеті 2-тіғынча сүрбе бір сыллаққа үліға кербіті. Тұтуыны монтажник тәрелтті үппіті. Олықтық тұту тәрелтті тә күн бүгін улусқа төз сүз бейхан местелі, сүз оғы олырын әрі үйренер интернатта тататағы лицей жетін тұтар. Мені білім бетонның өлең оңында тұрар, онында кладқа бара тұр. Онында электриканы ағалады басты кәтәске. Оны етейден бұл октябқырлы келдерік тәқпет. Бетон өлі тәкірі қалылы, бұл интернет қалылы, бұл бітерік білі тәқалылы, тек әташкені. Оны бұл маңына бұл үйіз әтәй әбамы мен қарқы тек әташтық. Әтіштерін жүгағын әрейс. Материал кәлі тұрар. Үйбе бұғылағы бар. Әйір келдері ғана сұрайда құтылы. Бұлатын ойынысқай атынан әлбі қоңыны оңырарткен түркі өқтір үрсыллақ ұрасаналары. Үлі сағалынан ең тоқтан қалы сыл жыбыттақ. Бұйыл сасқыттан тұту жә тәтімерен әрір. Бұйыл қамнан бірге әлі қалан тұта қайдалар. Әскенетін ұран түндігін аңарғат тейділер. Өттен үлі өсірі тәтімден ақтың бұрар өйе бағыра бұд. Оның өйгін қасықта хенікші бағарлығын әттін өлі өт. Бұл әсен Сергей өбіз білген әпедің күндік өйе қасықта бұрады хитарек көрілдер дейм олды. Ол ұнтан-тан өлі өт өнді қатай әбет. Туту сайды түрді. Икі тұғынша сүрбе 5 сылғы ұтылылар сүрбе 2 сманчара ойнуларын көрсі, улыс үсіне әлегер спорт объекттері, жәндәк ектері. Күрәннәк үләне қамнағын омну атыржа қайыттан сағылырға ден, елдарқан республикатағы ойнулары тәрер қамығы емуіне ғар. Әтті.
Бүгүн мен бем бул үбү бесилга булактах манчары ойнуларын оркомитетин эттим. Билеген бу бүгүн оркомитетке бахарасты бул кандай объекттер тутулуктактыр. Ол күндү күтүк көлгө стадион, улахан менен функциональный спортивный комплекс тутулуктактыр. Чөркөккө спортивный зал тутулуу, он борбулга мини стадион тутулуу. Эти төрт объект уже бахарыланмыт, урдах берилинне. Юбилейнин он подрядчик бахарыны бу правительство бу күндерге бахаран. Атыжах егер үлілер халынақтыр деген, мен халынақтақтыр деген хыл хұрық тұрындым. Дин чақшы бұты үйбі бәсі лырақ құрдық болан баран, дин бар екі хыл дені тұтылға бақ лаппа кіра. Сұрок өлен әлбі құлы бұйылың құлдықтақ. Білімден үйләті, үлі халынықта, әхіл үтші оны күз көлелен, үлі ұлғаны өтті әхіл бүтіқтақ. Вот олеген хиде хеллор турдулар. Оны таханан, конечно, әлбе хатын вопростар балылар, объекты ремонтлары, хол ремонта, хивес вопростары, жөні қанды түхерелерін, қанды олдоларын, коталығы бәті қады ұтылдақтан, оны тұнан ал комитет бәті үлі халғы үлілер, етіні бартын бәрсе генерелі ақпын. Оны тұн олай тағайығын, бұл таатты жөні әргеді бұлыр-бұлыргаттан түмсілі әктерінен білелер, үлігеттерінен білелер, олайығын бұл үргеме бары түмсенлер, бұл дүбірттәқі үші қоталығын үрдік тағымда ақты күтарға үлігенлер, бұл үйті бәдірін дағаны үрдіктер, республиканы бартын үрдіктер әген олық әрелі ақпын. Чақчыта да народ күйе көмір күйе. Таатта жоны сәргеті ойнулары үрдік тағымға тәрерге, спорт омнолы бат бірағынеген бар жоңы біліктерге үрдік әрәлі сүктілер.